bakalım. Yumurtadan çıkan stikerlere yumurtalarımızı süslüyoruz. Bu yeşil kimindi? Benim. Evet, bunu yapıştırdık. Bakalım ne yapıştırdık? Transformers yapıştırdık. Şimdi sarıya. Hadi sarıya ne yapıştıracağız? Hadi bakalım Emir, ne yapıştıracaksın sen ona? Bakayım. Bumblebee mi o? Hangisi? Bakalım. Şöyle yapıştırdı Emir. Evet. Bumblebee galiba. Yok. Grimlock'muş. Al bakayım. Bumblebee orada. Mert'e de o zaman Bumblebee. Mert, nerede kırmızı yumurtan? Hadi bakalım. Şimdi buna yapıştıralım. Ne oldu? Oo, ne yaptın? Kamyona mı koydun? Mert, ne yaptın? Mert hamurları kamyonda sürüyor değil mi Mert? Mert'in saati çok güzelmiş Mert. Yumurtadan saat mi çıktı sana? Evet. Hadi tıra koy. Hamurları tıra koy Mert. Hadi yapıştıralım. Kırmızıya da yapıştıralım. O da Mert'in yumurtasıydı. Evet. Yumurtalarımızı süsledik. Çok güzel oldular. Emir, hadi o şeyi yazsana. Senden çıkan. Hadi onu yapalım. Aa, hamuru mu karıştırmış? Hadi onu yapalım o zaman. Yapbozu yapalım. Yapalım mı Hüseyin? Hadi yapbozu yapalım. Nasıl olacak o? Ben bulamadım. O nasıl yapılacak ki? Mert, ne yaptın anneciğim? Ne yaptın hamurları? Tırda götürüyor musun? Mert, hangisi seninki? Ne çıktı sende? Şeker çıkmış, saat çıkmış. Bir de Mert'e yüzük çıkmış değil mi? Nerede yüzüğümüz? Burada. Al Emir, bu yüzüğü sen tak. Tak bakalım Emir. Tak bakalım. Ne oldu? Ne oldu? Mert'in hamurlarını kim aldı Mert? Mert, hamurların nerede? Ver şekerini açalım Mert, ver. Ver. Şekerini. Ver şekerini açalım. O ne? Gülen surat yapmış Hüseyin. Beyaz gözleri, burnu, ağız yapmış bir de. Mert, hadi şekerini bana ver. Ver bana şekerini, açayım. Aa, bu şeker mi Mert? Bu şeker mi? Mert, bu hamur. Al bakalım. Al bakalım Mert. O ne? Herkese şeker çıktı mı? Herkese 3 tane şeker mi çıktı? Hüseyin'e sticker, hamur ve şeker çıktı. Emir, sana ne çıktı? Şeker ve yapboz çıktı. Mert, sana ne çıktı? Yüzük. Mert'e yüzük, saat ve şeker çıktı. Şimdi Mert'te kırmızı yumurtadan mı çıktı onlar? Evet. Hüseyin de sarı yumurtadan. Ay, yeşil yumurtadan. Emir'de de sarı yumurta. Ne oldu Mert? Hamurları mı istiyorsun? Abisi Mert'e ver. Hadi hamurlarla Mert şekil yapsın. Mert, şekil yapmak ister misin hamurlarla? Hadi şekil yap Mert hamurlarla. Ne yapacaksın Mert? Ne yaptın Hüseyin? Şapka. Arabaya şapka mı yaptın? Çok yaratıcısın Hüseyin. Mert, sen ne yaptın? Aa, Mert, ne oluyor? Ama Mert, neden kızıyorsun? Mert, neden kızıyorsun? Mert, neden? Ne oldu? Ne oldu? Ama neden Mert'e hamur vermiyorsunuz? Herkese bir tane hamur verin hadi. Hadi bakalım, kırmızı, yeşil, beyaz hamur vardı. Herkes bir tane paylaşsın. Hadi Mert. Mert, ne yapıyorsun? Oo, kamyonuna mı koyuyorsun? Anne, ben şöyle şuralarında şey oldu. Üstü açık arabaya mı benzettin Emir? Üstü açık araba gibi olmuş değil mi? Mert, ne oldu? Neden küstün? Mert, neden küstün? Gel. Gel çabuk çabuk. Ne oldu? Ne oldu? Niye küstün? Mert, neden küstün? Ne oldu? Hadi ver abisi. Hamuru ver Mert'e. Hadi kavga etmeden. Hadi bakalım. Hadi güzel güzel oynayın Mert. Kavga yok, tamam mı? Hadi bakalım. Ne oldu? Mert'e yeşil hamur gelmiş. Beyaz var Demir sana. Abim aldı. Hadi abisi birini Emir'e ver. Bir tanesini de Mert oynasın. Bir tanesini de sen oyna. Ver ama Mert, senin var ya. Evet, üçgenle kes hadi Mert. Ne oldu?
Abisi Mert'e de ver kalıpları, Mert de kessin hadi. Hadi Mert. Hadi bakalım yap.